Assalamualaikum teman-teman. Terima kasih telah bergabung dengan saya Gio Channel. Kali ini saya ingin menjelaskan apa saja yang harus dipersiapkan bila kalian ingin servis kulkas. Terutama kalian harus punya tabung gas seperti ini. Ini memang bekas tabung gas R22 untuk AC, tapi udah kosong. Saya isi ulang dengan R12. Tapi sekarang R12 sudah jarang, yang ada R134A untuk kulkas. Kalau tabung gas 3 kilo untuk LPG saya rasa kalian sudah punya semuanya. Tapi yang seperti ini mungkin jarang yang punya. Jadi harus menyediakan ini untuk isi ulangnya. Yang kedua, kompor gas seperti ini ya, dan tabung gas LPG yang kecil. Kompor ini juga bisa. Namanya kalau saya semawar lah ya, untuk ngelas. Terus perak kelas ini udah pendek-pendek, bekas dipakai, nggak ada yang utuh. Yang utuh tuh sekitar 40 cm lah kurang lebih. Ini keras, tapi kalau kena panas sedikit leleh, tapi hasilnya keras benar. Nah, terus selang pengisian. Nah, kenapa saya bikin begini ya? Ini alat ukurnya ini. Ini saya bikin ini tuh sengaja untuk ngisi gasnya biar gampang ya. Soalnya ini nanti masuk ke kapiler mesin cuci, mesin kulkas. Masukkan seperti ini. Terus pipa-pipa juga harus sedia, pipa kapiler atau pipa ini. Ini per 16 kalau nggak salah. Yang agak kecil ada, yang besar juga ada. Terus alat potong pipa seperti ini. Tinggal diputar aja, potong nantinya ini. Tapi kalau belum punya ini bisa pakai gergaji besi juga bisa. Seperti ini. Terus tang, obeng, saya rasa obeng teman-teman punya lah semuanya ya. Gunting juga harus ada. Kunci-kunci ini untuk membuka mesin kalau mesin harus dibuka. Nah, jangan lupa juga avometer. Ini untuk ngecek, siapa tahu kabel-kabelnya konslet karena bodi ya, nanti nyetrum, jadi kelihatan dengan ini. Obeng,
mudah sebetulnya kalau ditekuni ya, bisa dipraktekkan. Nanti siapkan dulu alat-alatnya. Oh ya teman-teman, jangan lupa subscribe ya, dan like untuk video ini biar nantinya berlanjut video saya dan memberikan pengalaman-pengalaman yang lainnya. Saya rasa paham ya. Ya, sekian dulu teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.